B. Siva Elas Iswar Pande Kauba Chahi Kunthra Taruk Suraba More Ward number 4 dage Nam Hadun Seloba Amasung Norege Lona Yadaba Kangbuda Khulai Pithuk Pisin Taubage Fare Hade Kung Maru Life Farmland Bumatam Sang Nangak Senduna Labiramba Sanamahi Lining Pusu Awang Batak the Pukatnaba Hona Viramba Ipagum Laba Ahal Ibungo Arambam Ning Temzao Ngasino Alamdai Taibong Pal Tatok to the Satkre Ozagi Tawai Mirelna Taibong Sembi Bamapugi Manata in the Signal Labor Oresano Lunana Imung Manung Marup Mapiza Kwai Pumbage Awabadisu Saruk Yazari Hana social media basing the Taganarakle Kangpokpi District National Highway Sokna Sajan Basing Taktok Naba Tabaglokot Kre National Highway Paring Kangpokpi District Saruka Lam Kopsenduna Aranwong the structure Kaya Toksilakli Basing Taktok Naba Kangpokpi District Administration Akan Batabaglokot Paho Kre Kangpokpi DC Mahes Sogurina District Asigi Manungsana National Highway Paring the Lam Kopsenduna Ain Kaina Sajalak Pasing Takai Naba Mari Lenaba officials Sing the Poktak P Kibagi Matungina ADM SDO SDC Amasung NSIDCL officials Sing Sadar Hills ADC के स्टाफ सिंह लोइना पुलिस पार्सन सिंह यावबा टीम अमना नेशनल हाईवे के परिंग सत्तुना आयन कायना साजिलिब सिंह मसक खंगदोपनबा येंसिनबगी थबक सथखरे नेशनल हाईवे परिंग आयन कायना साजिलंब सिंह लाखलेब सेप्टेम्बर 3 फावबगी मनोंगदा मसा मसाना लौथोकजानबा डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन की माइकेदगी मतम थाखिबगा लोइना हाइरिबा मतम असigi मनोंगदा लौथोकतब सिंह थुगाइरगनि हाइना सु खंगनखरे ngarang gi inspection adu Kangpokpi town T Kholen Yaikongpao amasung daili gi mafam singda sathaki NSIDCL gi field officer sing gi maikedi National Highway gi lam soknana yum sajalaklaba dukan sajalakpa amadi atai structure kaya sajalakpa gi thabak sing leptana satharakle haina report pirakpada gi district administration na tathok nabagi thaba adu laukhalakpani hairi masigi matang da district administration na thasi gi tarahumdoi da eviction gi notice issue tawbasu laikre notice adu da National Highway gi saruk sokna structure sing sajalakpana lambi asigi sathok sin da chauna akaiba pirakpana masa masa na khangna makhoina साजिलंब सिंह लौथोकनब खंगहनबगा लोइनाना लौथोकतब तारबदि एविक्शन के थबक साथरगनि हाइना सु खंगनखिबने लैंगाकना लौखलकप खोंथांग असदा मियामनसु मपुंग फाना मतेंग पिनबसु डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन की माइकैदगी अपील तौखे ngarang sathakibा जॉइंट एपेक्स अतुदा एडीएम एंड सोंगाम बाइटे सदर हिल्स एडीसी जेम्स दौजापाव एसडीओ संफाई लमलिलांग सिमते एनएसआईडीसीएल के ऑफिसर सिंह अमदि स्टेट पुलिस सरुक याखि हाइदे Nasi Manipur da lakani thaurang lamba honge state minister gi khongsat cancel tawkhre maha ke khongsat tokhibana Narendra Modi lakani haiba wafam mami samlakle haide Prime Minister Narendra Modi na Manipur da lakpagi wafam lekhai tadrabasu numit nini gi khongsat ta Assam da mathang tha gi 19 da chatkadauri chatliba August tha se loisalakpaga loinana thangnaba mathang gi September tha da natrabasu October da Prime Minister Narendra Modi Manipur da lakani haiba wafam da ge maha ke khongsat ke mangoinana Ministry of Home Affairs की यूनियन स्टेट मिनिस्टर बंडी संजय कुमार ngasi Manipur da lakani haina thorang toram labasu cancel tawkhre haide Prime Minister Narendra Modi na Manipur da lakani haiba wafam leirakpaga loinana mahaki mangoinana Union State Minister asisu lakani haibadagi thasigi tarama panda Sushanpur district chatkiba Governor Ajay Kumar Balana district aduda mahaki khongsat adugi manungsanna thabak thoram amata pangthoktringaida Sushanpur district da leba helipad amasung Sushanpur gi lamka gi hiyang tamda laiba yauna public ground ani gi phibam yengsin khibane aduga district aduga deputy commissioner ga su close door meeting ama pangthok khibane governor na Sushanpur da helipad amasung public ground ani gi phibam hak thengna na yengsin khiba adumak na Manipur da Prime Minister Modi laklaga Imphal gi Kangla amasung Sushanpur gi public ground amada pangthok kadaba miyam gi mifam da soidana wa ngang lagani haiba wafam miyam na amuka hena thajana khibane Amaron the Home Ministry na mangjauna na khangalaki bagi matungina ngasi ministry asigi Union State Minister Bandi Sanjay Kumar na Prime Minister ge khongsat ki mangoina na state asida laklaga law and order gi yauna Manipur ge security gi phibam review tawduna yengslagani loina na Prime Minister ge khongsat manungda pangthok lamgadaba thabak thoram sing gi thorang sing lokhalamgani haina thajanaram adubu mahaki khongsat adu cancel tawrakle haide loinana lakani thorang toramba Ministry of Home Affairs ki Union State Minister Bandi Sanjay Kumar gi khongsat cancel tawrakpagi maramda khongol leirubada official loina phangba ngamkhide adu moinamak police ki makok thongba officer amada hangbada de cancel tawre habagi pawdu leire adubu masiga mari leinaba official lobase sangdi phangdre haina phungdorakhe
Nupi macha amagi ikai khumnaba manghanbiba poktaba mapa amasung kangsinnaramdaba mama court na phadok pire ikai khumnaba manghanba yawba poktaba mapa ka tinaba mioi amadi prosecution na evidence pothokpa ngamdabadagi acquit tawkhre hare sahi nauribi nupi macha singda miyot minai sathabada natana masage ikai khumnaba manghanbibagi tongan ba thodok sing thorakpagi manungsanna masage apokpa laikhidraba matungda apokpi mamana mayum panba poktaba mapana hanjan ikai khumnaba manghanbiba amasung thodo ase apokpi mamana khanglabu khangsinadabada natana police na hangbadana mahaki anauba maporoibana kihanbadagi haidoktabani haiduna khumba thodok amagi case ke wailda court na nupi macha asigi poktaba mapa amasung apokpi mamabu mara leide haiduna court na conviction pikre ngarang fast track special court number 1 Manipur gi judge RK Memsagi court na Pokso Act 2012 ki tongan ba section ani gi makhada mara leide haiduna lauthokiba judgment amasung order gi matungina court asina phadok piraba singdi sagol tongba mayalekai dagi moirangthem iboso sahi yankai nipan apokpa laikhidraba M Dhana amasung mahaki anauba loinabi moirangthem ongbi angau laima LS abeni court na ngarang lauthokiba judgment amasung order gi matungina ngasidagi sahi taruklonggi mamangda kumja 2019 gi August ahumda Imphal West District Police ki Women Police Station da aiba report ama file tarokhi report aduna phongdokpagi matungna sahi nauribi nupi macha amabu mahaki poktaba mapa asina hanjan ikai khumnaba manghanbire poktaba mapa asi khaktanatana mahaka tinaba khaide mayalekai lai haraufam manaktagi hawaibam manglemjau sahi hompu apokpa laikhidraba SB ra kawba mioi amana sunupi macha asigi ikai khumnaba hanjan mahanbi ki haina charge torokhibani haidi police ki makaidagi case asigi investigation satharaba matungda mari lenaba court ta charge thangalakpadagi fast track special court number 1 Manipur na special trial pokso case number 98 of 2020 lokhalaga YL satharakibani haidi border area singda ain kaina sajilba illegal structure sing takthoknaba Amit Shah na khangankhre laiwa asigi border area singda lenga ki ayaba yauduna lamkhop senduna sajilba illegal structure sing takthoknaba mari lenaba authority singda Home Minister Amit Shah na akanba yathang pikre New Delhi da numit neni somna pangthokpa Vibrant Village Program BPP workshop ta saruk yaraduna wafamase Amit Shah na phongdokhibani thoramadu da Amit Shah na hai laiwa asigi ngamkhai paringdagi hauraga laiwa asigi manungda leiriba kilometer 30 gi radius manungda ain kaina sajilba illegal structure singam khai paring bungak senbagi thodang lauriba CAPF amadi army singna athuba matamda takthokadabane hiramasigi matangda mari lenaba district collector singna mathokta ba thabak paikhatpaga loinana CAPF amadi army gi awar apa sing laihandanaba honagadabane laiba asigi ngamkhai amasung ngamkhai manungda leiriba kilometer 30 gi radius manungda encroachment gi thabak punamak lefangadabane mahana makhata arduna hai ngamkhai paring manung nakna dharmaga mari lenaba structure kaya ain kaina sajilamba thengarabasu takthokadabane ain kaina dharmaga mari lenaba sajilba structure sing adu phataba agenda amagi makhada sajinba structure sing ni haina sumahana phongdokhe changselakliba illegal migrant sing thengnaba thabak paikhatpaga loinana khunja singna tasengba makhogi oiba population hengatnana bohona baga loinana honglakliba demographic asi thengnana bohona gadabane tawramaduga mari lenan Home Minister Amit Shah na hai leba asigi Prime Minister Narendra Modi gi miyang makhada laiba asida Vibrant Village Program asi paikhatpane program asigi makhada phase 9 leba asigi ngamkhai paringda leiriba khunja singda India lagakna paikhalakliba government school sing phanghanaba leptana honari India lagakna border area singda leiriba khungang singda sakut thorangi scheme kiya paikhaliba se hairiba khungang sing asibu hena develop tawduna leba asigi ngamkhai amadi security da mateng pangna bagi damakta paikhatpa akhanaba thorang amani haina so mahana phongdokhe panba yabudi awang nopuki Arunachal Pradesh ki ngamkhai paringda leiriba khungang singda Vibrant Village Program gi makhada hauji tongan pa development scheme kiya mai pakna hangkhalakli haide Central leaders singa pau phaunaduna PUCL gi mathakta action lokhanaba honari haina MP leisemba sana jawbana phongdokhre isum sumduna leiraba maitai singbu aranba tanaba report puthorokiba PUCL gi mathakta legal gi oiba amadi atopa mathauta ba thabak sing lokhatnaba honari hiramsida Central leaders singa pau phaunaduna PUCL gi mathakta action lokhanaba honari haina Rajya Sabha ki MP leisemba sana jawbana phongdokhre loina na ining thau leisemba sana jawbana makhata kibada miyoi lising ahom hanbana police ta FIR loss tawragani haidi nakalamaromda MP Bimal Akoijamna PUCL na lale hajagadabani amasung khudakta withdraw tawgadabani haina phongdorakle nakalamaromda RPI athawale na PUCL gi mathakta complaint file tawkhre haidi loina na PUCL gi report asi Manipur thugaina bani haina NPP na phongdorakle Jammu and Kashmir da akanba nongna maram oidona isau amadi landslide ta sikhiba mioi 98 sukre mafam kya
samnaba ngamkhidre haide Jammu and Kashmir da maru oina Jammu region da akanba nong leptuna tarakpadagi ichaw thokpa landslide mudslide amadi cloud burst maram oiduna ka hena asokpa nangbadagi miyoi nifuma thoisian kre mafam kaya phauna ba ngamkhidre Union Territory adugi Chief Minister Omar Abdullah na mafam adu thokliba awa ana adugi matangda nungnangba phongdokre laiba asigi Union Home Minister Amit Shah na mafam adugi Lieutenant Governor Manoj Sinha amadi Chief Minister masamaka wari sanaduna laikhidraba sing adugi matangda nungaitabu phongdorakle Union Territory aduda lairiba rail gi lambi sing nongtaki lambi kangfal gi lambi amsung laiba asigi samna haliba divisional connectivity dasu sauna apan piri August thada sumnagi pungkun marigi manungda kilometer chahumga marphu gi ising gi saruk hengalakduna khwaidagi yamna nongsuba oidi haina meteorology department gi maikaidagi phongdorakle Lan haibasi khudakta tholakpa tamba ngamdabani asano miyengda sem sagadabani haina Rajnath na phongdokre Madhya Pradesh ki Dr. Ambedkar Nagarda leiba Mehau Army War College da pangthokpa thoram amada India ki Defense Minister Rajnath Singhna lan haiba asi khudaki oiba tamba ngamdaba thawong amani maramaduna akaknamba system leitriba asigidamakta asanba matamgi oina sem saduna leigadabani haina phongdokre India ki National Security ki maikaidagi leiba asida leiriba sector khudimakna yamna active oiba moongda saruk yaduna tangai fadaba matam lakpada mayoknanaba sem sagadabane hojik matamgi oina lan asi karamba matamda tholakadagi haiba tamba ngamdre loinana karamba matamda loisingani haibasu haiba ngamde maramaduna phibang khudimaki yenglaga leba asina matam sangna lan chatharabasu madu mayoknanaba sem saduna leigadabane haikhi Dr. Ambedkar Nagarda leba Army War College ki nominee gi oiba warfare amasung war fighting gi matangda pangthokpa ran samwa 2025 ki thoramadu da Rajnath Singhna wafam singase din khiba miyamda mariksumna phongdokhibane haide Khudong thiba mafamda thabaki posting pibigano haina Meitei Students Association na phongdorakre kumja 2023 gi May 3 dagi khanghaudana haurakhiba Manipur gi irang asigi sabchaba singthaninga oiba yaba warosin ama udriba maramna nauna thabak sanglakpa state amasung center gi Meitei employees singbu kukina namna taba lam district natraga khudong thina oiba mafam singda posting pibigano haina Meitei Students Association Manipur University na lenga ke puning sing selakle Meitei Students Association gi serol sina hai irang asi haurapadagi ngasi phawbada angang mahiroi amasung nupi yauna samjarba Meitei kia singchanba chatpada lausuba chatpada lambi henjilubada phabi kharaga tamthina hatkiba amadi haksang phawba manghankibagi saina koktri asibana mangjaduna lakle sexual hoba haibasina ekhogi amata ngairaba pambai oirakle haukiba tha khara sida hingsa gi thabak lemna khiba santi gi lambi da halakpagi khudam khara uba phangliba sigidi mari lenaba amasung lenga ki khongthangbu thagatba phongdokle adubu fataba pamba miyosingi wakhalda pakliba hingsa gi wakhala dudi thadokpagi mami tadri maramaduna ekhoina section haudaba mikopta kari oirakatagi khangdabana mamal yamlaba thawai kia na mangkhigadra haibagi singnabadi koktri maramaduna state amadi center lenga ki employees sing kukina namna taba lamda amasung makhoina khulingba district singda matam kharagi oina posting pibigano loinana mahiroi singi oina so hairiba mafam sing asida exam center pibigano karigumba posting pi khibadagi fattanungda thoklabadi mari lenaba department amasung office sing aduna madugi texak punamak pugadabani haina serolasna makhatari KKL bu kangluki irang sagat po ina uhana bu hona balai bak thibani haina luwangsa yu ngamkhai nga pona phongdokre Kangleipak kan baluk KKL bu kangluki irang sagat pa mo ina uhana bu hona riba United Meitei Pangal Committee na atuba matamda sengdorakadabani karigumba tumina license ba thoklabadi logi oiba action lokalagani haina Kangleipak kan baluk ki makaidagi akan muwafam thamlakle ngarang Manipur Press Club ki thangjing hall da pawmisinga unaba amadan lopasiki secretary luwangsa yu ngamkhai nga pona makhatan hai Meitei haiba phurubasi matam amagi ipai phusingna ngak tuna thamlambadagi ngasi phawba leiribani masi machamsu oiriba koina amuk ngak na bu hona ba habasi ekhogi thodang nei thodang asibu pangthoktuna Meitei phurupu ngak tuna thamnaba lo na yaba moongda awareness kya piduna Kangleipak kan bulupna honaduna lakle masida Kangleipak kan bulupna kangluki irang sagat na bu hona khiba leite Kangleipak kan bulupna Meitei kan na bu hona riba khongthang asibu kabinel irang sagat po ina lana uhana ba moongda United Meitei Pangal Committee na August 19 da Governor yauna Chief Secretary da ai bisero pisin ba habasi laibak thibani Kangleipak kan balupul lana uhana ba chathariba thawong asi leptuna athuba matamda United Meitei Pangal Committee na sengdorakadabani lopasina thamleba wafam asi United Meitei Pangal Committee na tumina license ba thoklabadi logi oiba mateng lawduna action lokhalagani Meitei furuk kanna ba honabada Kangleipak kan balupna matam pumbada lepli haba wafam thamki None district pu aspirational district ama oina lauthopinaba governor da taksan khre
Tamenglong district tagi tonganba district amo oina kumja 2016 da khaidokhiba awatpatana thallaba None district asibu aspirational district amo oina khudakta lauthopiduna district asigi miyamsu atai leba asigi miyamgum hingba phanghanbiu haina governor da taksinkhre haire aspirational district demand committee None Meitei dagi Imphal gi Rasbaban da satuna governor Ajoy Kumar Bala da piduna district asibu aspirational district amo oina khudakta lauthopinaba taksinkhibane demand committee asigi Meitei dagi governor da pisin khaba serol da kumja 2016 da matamadugi Manipur lengakna Tamenglong district tagi khaidokpuna tonganba district ama oina semkiba None district asinga sisuleba asigi khwaidagi backward district ama oidi kumja 2016 gi December at the Manipur government gazette notification ama thoktuna nauno semlaba district asigi headquarter None Longmai haina lauthoke kumja 2006 da Tamenglong district asi leba asigi khwaidagi backward district ama oina identify tawbaga loina leba asigi khwaidagi backward oiba district sani yankhai gi manung da Tamenglong district asisu government gi list da yauke hairiba list asi Ministry of Panchayati Raj Government of India na official oina publish tawbane khwaidagi sothaba district amadagi amuk khaidoklaga anauba district ama oina semkiba None district ki miyamna hiram kiyada maru oina health and nutrition education agriculture water resources financial inclusion skill development amadi atai basic infrastructure sing hairiba hiram kiya asida sothana leide maramasna mathaki wapam sing asida miyeng thambiraga None district asibu aspiration district ama oina khudakta lauthokpiduna leba asigi atai miyamgum district asigi miyamsu quality leba punsi mahing amada leba phanghanbiyo haina su governor ge puning singsen ke